аҕалыаххайын диибин. Онтон Ульяна Гаврильевна управлениеҕа биһиэхэ отдел начальнига, отдел развития образования диэн улаатта үөрэхтээһин сайдыытын отделын начальнига бэйэтэ идэтинэн саха тылын литературатын учуутала. Онон Антон Ивановна уонна Анжелика Ивановна паҕалыста көрдүн эрэ. Анжелика Ивановна бу отдел специалиһа, кини бэйэтин идэтинэн нуучча тылын уонна литературатын үөрэтэр учуутала, онон оттон иккиэн холбоон үлэни иилииргэ, салгыырга бэлэмнэр диэхпин баар. Махтал, Тамара Ивановна. Эбити истибиккэ курдук кырдьык биһиги үлэбит ис хоһоонугар өссө төгүл болҕомто уурдахпытына наадалаах буолуо диэн олоробут. Биһиги үлэлиибит дии, учууталлар үлэлиибит, тэрилтэлэр оҕоҕо сыһыаннаах бу тэрилтэлэр үлэлииллэрин үлэлииллэр, ол гынан баран хайдары үлэбит хаамыытын, ис хоһоонун уларыттахпытына уонна арыый даҕаны үлэлиир дьон тугун ахсаанын элбэттэхпитинэ, өссө тоҕоостоох тэрилтэлэри, тоҕоостоох дьоннору кытта былааннаах үлэни тэрийдэхпитинэ, хайдах эрэ оҕолорбутун төрөөбүт тылларынан ааҕыылары умсугутуохпут уонна кинилэр интэриэстэрин көбүтүөхпүт дуу дии санааммыт, бүгүн кэпсэтиигэ сөтүөбүт барыбытын ыҥырабыт актыыбынайдык кыттаргытыгар, бары биир кыаллаах-соруктаах дьон буоларбыт быһыытынан. Уонна мин билигин тылы биэриэхпин баҕарабын Василий, Василий Егоровичка, пожалуйста. Бэйэҥ санааҥ, оҕо литературатын сайдыытын туһунан, билиҥҥи үлэ-хамнас туһунан хайдах көрөҕүнүй? Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор. Хайдах диэн этиэххэ эбитэ буолла. Мин холобура куоракка ити мен дьоммун кыра оҕолору көрөбүн. Билин саҥардыы тылланан эрэр үстээх-түөртээх саха оҕолоро дьэ баһыйара да үгүс өттүлэрэ. Бары диэн эппэппин, баһыйара үгүс өттүлэрэ уон оҕоттон сэттэ тэҥинэ наар нууччалар кэпсэтэллэр. Ити баппа улахан киһини толкуйдатар түгэн диэхпин баҕарабын. Ата ити бэйэм санаабар аттаран көрдүм, ырытан көрдүм бу сахалар хайдах бу үөрэх нуучча тылыгар киирбиттэрин туһунан. Онон революционный туох оскуола программата барыта нууччалыы. Сахалыы үөрэх программата диэн суох. Туохтарга эҥин били епархиальнай училищеҕа, духовнай семинарияҕа саха тылын эрэ үөрэтэллэр. Били ол аҕабыттар службаны сахалыы ыыталлар. Онон туран буолана дьэтинник онто туран буолана сэбиэскэй былаас кэнниттэн бэйэбит продуктунан бичиктэнэн сахалыы оскуола арыллан сахалыы учебниктар тэриллэннэр Эн хайда да хамсааһын лаппа улаханнык сыҕарыйбыт сахалар үөрэхтээһиннэригэр. Саха тылыгар даҕаны, литературата да наһаа улахан хамсааһын киллэрэн турар. Ол гынан баран аны саха суруйааччылара, саха учуонайдара бөргөммөттөрө буолуо диэн гынан баран туох баар ыччаттарын оҕолорун барытын нууччалыы үөрэппит. Кэпсэтэр тылы иһин билэрин билэллэрин гынан баран нууччалыы толкуйдаан нууччалыы иитиилээн Онтон хире харах анньан эппэккэ гынан баран суруйаллар. Онно оннооҕор Амма Аччыгыйа биир кэпсээннээх этэ. Били ол уолун кытта автобуһунан айаннаан иһэн нууччалыы кэпсэтэллэрин туһунан. Онно ол биир нуучча киһитэ диэн нууччалыы үөрэтиэххэ наада. Ити аата олоҕун пропагандистскай кэпсээн. Новелла курдук. Ону уола диэн мин нууччалыы билэбин диэн кэнниттэн хаһыаты хаалбыт нууччалыы. Онто туран итиннэ буолана холобура иккис көлүөнэ интеллигенция буолуохтаах ол суруйааччылар учуоннар оҕолор ол дьоно буола букубар нууччалыы бараабыт. Онтон өссө биир улахан охсууну оҥорбут салайааччылар карьера оҥостуохтаах киһи хайаан да нуучча үөрэхтээх. Иннигэр ол дьоннор ыччаттар билэн туран. Ким да буоллун, улахан республика бастакы салайааччыларыттан аҕалаан, министрдэр да буоллун, боростуой дьонун да буоллун, карьера оҥорор киһи хайаан даҕаны нуучча уйахтаах. Итиннэ ол ийэ тылтан ити биир наһаа улахан охсууну оҥорбута диэн этиэххэ наадалаах. Дьонтон тиһэх айдааннаах аҕаҥахтар ылбыт Ол онно бу саха тылыгар наһаа улахан охсууну оҥорбут ити киин кэмитиэт ыйааҕа туох баар мероприятиелэр эҥиннэр оскуола программаттан саха тылын тылын чааһын аҕайытыгын бары кэтиини буолан Дьон ити толуон сыл кэнниттэн аны туран биир кыраайга охтуллан турар. Туох баар үөрэх программата химия буолун, физика буолун барытын ол аны сахата да Ол охсуута буолан биир биир өттүнэн наһаа улаханнык дайан оҕолор үөрэх киирдилэр. Олору үрдүк айаҕы бүтэрбит оҕолор мин саамай халлыбытым диэн бар нууччалаһар сайылланын хатаабыт. Ити биир кыраайтан биир. Дьон туран булана аны кимэн кэлэр. Ити былаас судьуйата наһаа улаханнык туохха охсор. Ити оскуола программатын даҕаны, дьону иитиигэ даҕаны Штуров кэлбитин кэннэ олох ааттаах улаханнык нууччатымсытыы процеһа аҕалан Аны туран ити, ити кэпсээбит үстээх-түөртээх оҕолорун ийэлэрэ аҕалара оччолорго Штыров били кэлбитин кэннэ, былааска тахсыбытын кэннэ нууччалыы үөрэммит дьоннор. Ити хадары барыта долгун курдук баран иһэр. Эбит. Аны туран буолана дьэ тугу гыныахха диэн Холобура Билигин толкуйдаан көрдөххө, саамай улахан охсуулаах ити дьадыгитиигэ охсуулаах буолуутан саамай улахан ырычаах диэн этиэххэ. Телевидение кытта интэриниэт. Билиэн ханнык баҕарар оҕо олох маннык гаджеты тутан олорор. Мобильный телефон тутан. Онон оонньоон тыаллар, онон ааҕаллар, онон тохтууллар. Аан буолана телевидение биир ордук. Билиэн холобура тыа оҕолоро бары барыттан барыта ыал барыта тэгэлкэлээх тугу барыта көрөр. Сахалыы программа буолана дьэ оҕолонно лаппа улаханнык доҕолоҥнуур диэн диэхпин баҕарабын. Араадьыйаны, телевизоры холботоххо, дьэ билбэтим ити хайдах тугунан телевидениены халай били туохтар өртүллэн ылаллар эбитэ буолла. Биирдэ хайдах аһа улаханнык мин салдыбытым. Били Бэстээҕи туорааһыҥҥа икки сыллаах улаханнык. Дьэ, туох интервью ылаллар. Ону үчүгэй баҕатык дьэ ол тугу суулу оҥорооччу киһи сахалыы да сахалыы дьэ нынешний сезоҥҥа дьэ Якутскай Бестях переправа положениета стабильнай диэххэ наада. Ити хайдах ити киһи өйдүөн сөбө буолла. Ити телевидение биир оннук, араадьыйа биир оннук. Редактордар эһинэ диэн дьоннор тугу көрөллөрө эбитэ буоллар бүгүн диэн лаппа улахан мин саарбахтаатым. Итиннэ ити телевидениебитин наһаа улаханнык тугу ыыппыт. Онто да буолан иһэн бэйэм ыһыналыбын туох да тэннэ ирдэбил даҕаны туох да суох. Ол курдук бара турар. Биллэн туран итинник телевидениени көрөр сити дьону билинник дьыл барар Аны туран буолла дьэ саха литература, оҕо литературатын туһунан этэр буоллахха. Биһиги литературабыт оҕо литературата сүрдээх баай литература. Үрдээх элбэх холобура биһи оҥордохпутуттан ол саха литературатын иитибит Бал Хабылыс Туйаарыскай, Бүөтүр Тобуруокап, Сэмэн Данилов, Моисей Ефимов сүрдээх элбэх Иван Гоголев барыларын ааттыахха Наһаа үчүгэй Николай Якутскай күннүк Уурастыырап. Барыларын бар. Аччахай үчүгэй айымньылар. Билим буолана фактически онтулары билэн библиотекическэй иэкэс бар. Итиннэ буолана олох бу үөрэх министерствотын туспа анаан итиннэ уураах наада буолар тимиргэ манылыбын урукку литератураны хаттаан бэчээттиир курдук. Саҥаттан уонна олох үчүгдүк красочнай билиҥҥи урут буолан тахсыбыт кэннэ үксүлэрэ буолан полиграфскай типография кыаҕар буолан барыта хара тугунан уруһуйдаммыттар. Ону билин хайдах бары сибилинэн үчүгэй дулҕанан компьютерынан да кырааскалатан киһи ити айымньылары өссө биирдэ үөрэх программата внеклассное чтение диэн баар. Онно киллэртэрэн ити айымньыларын суруйааччылар кэлинэн классиканы барытын классическай оҕо литературатын, сахалыы оҕо литературатын бэчээттэтэр туһунан улаханнык сири туруорсаллар. Ити биир туох. Иккиэнэ буолана дьэ ити мультфильмнар игиннэн телевидениетин эттибит дии. Биһиэхэ үрдүөчү мультипликатордар бааллар. Кыргыттар да бааллар, уоттар да уонна кинобум дииллэр даараллар. Ону холобура сибилин чуолаан оҕолорго анаан эппит. Ити саха уһуйааччыларын айымньыларынан үчүгэй бай мультфильмнары оҥордулар. Кыра оҕолорго. Олох кыра оҕолорго. Холобура, куобах кутурук уолчааны билэрэ буолбат. Бада аахпыты онон улааппыт буолбат. Ити холобура, үчүгэй бай мультфильм буоллаҕына, наһаа үчүгэй буолуо этэ. Моисей Ефимовка киһи махтанан санаабыта. Холобура итинник туохтара оҥоруохха наада. Онтон оскуолаларга урут биһи оскуола үрдүнэн биһиэнэ барытын аһыы таһынан үчүгэй буолар. Хас сыл аайы драматическай фестиваллар буолаллар этэ. Былыргы Онтон буолан дьэ хас кылаас кылаас аайы дьэ күрэхтэһии буолар. Ким үчүгэй испэктээкил туруорар диэн. Ону ити Бэйэбит инсценировка оҥоробут, суруйааччылар айымньыларыттан. Үчүгэй баҕайы испэктээкилгэ туруорар этим. Хас кылаас аайы, хас кулун тутарга күрэхтэһии кэмэ кытаанах хас субуота аайы саҥа спектакль. Премьера. Онно дьэ күрэхтэһии кэмэ кытаанах онон тура буолан оччолорго дэриэбинэҕэ Туохтар олохтоохтор оскуолаттан наһаа чугас сибээстээхтэр этэ. Дьэ, оҕо спектаклэ буоллун даҕаны туох баар оҕонньордуун, эмээхинниин, кыралыы кырдьаҕастыын, улахан дьоннуун бары оскуола дьэ кэлэннэр, симиллэн биир испэктээхтэри көрөллөр этэ. Онон тэбис тэҥэ онон эйин кытта онно оонньоһон. Онон итиннэ Өссө биирдэ сөргүтэр киһи оскуолаларга драматическай куруһуоктар диэн бааллар этэ. Ол драматическай куруһуоктары өссө биирдэ сөргүттэххэ этэ холобура саха литературатыгар дьон иһин сыыйа-баайа төннүөхтэрэ этэ диэн. Онон туран буолана суруйааччыларга анаан бу холобура билин туох да диэбит иһин саха суруйааччылара урукку таһымҥа син тахсан эрэллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Үрдээх кыахтаах талааннаах суруйааччылар, эдэр суруйааччылар баар буоллулар. Ол дьону кытта үлэлэһэн анаан-минээн социальнай заказ курдук урут оннук наһаа тэриллэр этэ. Саха уһуйааччылара заказ биэрэллэр. Туохтар үлэх министерствотын да бэчээт органа даҕаны ол оннук социальнай заказ быһыытынан суруйааччыларга бу оҕолорго анаан маннык кылааска маннык айымньыта аҕалын диэн биэрдэххэ арааһа бу билиҥҥи литератураҕа эмиэ лаппа улахан көдьүүс буолуон сөп этэ. Диэханнык сыаналыыбын. Онтон балаһыанньа биллэн турар үрдээх ыарахан. Уонна ити бу оруобуна Ньукулай Павлов кэлэ олорор. улахан дьоҥҥо тахсар биир күлүүспүт буолар. Дьэ онно укубан ханна эрэ итини саха Википедиятын кыттыһан, онно улахан интэриэһи дьоҥҥо олохтоох саха дьоно олохтуур буоллар. Итиннэ эмиэ наһаа улахан күлүүстээх дьыалаларын сөп этэ. Уонна да биир тоһоҕолоон диэхпин баҕарабын. Ити икки ойуус буолаҥҥын дьэ олох саха норуотун эстигит диэн алдьархайдаах куһаҕан санааны тарҕата сылдьар. Ону олох суох гынар. Икки литература баар. Талааннаах уонна бездарный талааннаах. Ол, ол икки ойуустан тутулуга уһуннар. Талааннаах үһү ханнык да ойууска буоллун, талааннаах киһи ханнык буолар союзка баар буоллана, талааннаах үһү диэн талааннаах буолар. Ону эһиги саха литературатын ол курдук толкуйдаан эрэ Талааннаах үһү кимиэхэ барыта баар. Икки ойууска иккиэннэрэ. Ону ол курдук хайыта сатаабакка, былдьаһыннара сатаабакка, үчүгэй үчүгэй, куһаҕан куһаҕан диэн сыаналаан диэбиппит. Дьэ мин кылгас этим итинник. Махтал Василий Егорович. Василий Егорович эппитигэр кырдьык киһи сүбэлэһиэх сөбүлэһиэн наада дии. Туох дии ханыыбый? Холобур буоллаҕына, бу дойдуга уопсай быһыы-майгы уларыйыыта биллэн турар оччолортон билиҥҥээҥҥэ диэри хааччахтары үөскэтэр, биир үөскэтэр. Ол гынан баран оҕо аан бастакы бу кыра оҕо аан бастакы иитиллэн таххар эбэтэр дьиэ кэргэнэ буоллаҕа дии. Э? Ол иһин билигин да учууталлар уонна бу тыл үөрэхтээхтэрэ бу дьиэ кэргэҥҥэ дьиэ кэргэҥҥэ көмөлөһүөхтээхпит диэн биһиги оҕобутугар баар үлэбит сылыгар бу хас биирдии айымньы ис хоһоонун күүһүн оҕоҕо тиэрдии биллэн турар аан бастаан төрөппүттэртэн хааланыахтааҕа буолуо. Оттон учууталлар уонна бу идэлээхтэрбит онно күүс-көмө кинилэри били ыйан, кэрдэн, суолларын кыратык маннык аһаан, көмөлөһөн биэрэр биэриэхпитин наада буолуо. Ону ити ол Василий Егорович курдук билигин ити урукку литератураны диэтигитти, это классическай да, литератураны хаттаан туохта бэчээттээһин били ойуулаах, бичиктээх, оҕо интэриэһин тардарын хаттаан бэчээттээһин диэн этэн хаһантыгыт. Ону буоллаҕына мин бу кэпсэтиигэ биһиэхэ манна бичик кинигэ кыһатыттан Марина Гаврильевна кэлэн олорор. Онон кини санаатын эмиэ истиэхпит. Бу ону бэлиэтиэххэ баҕарыллар, бу кэнники кэмҥэ бичик кинигэ кыһата оҕолор кыра саастаах оҕолортон бу орто саастаах, улахан саастаах оҕолорго диэри олус элбэх бу аныгы кэм ирдэбилигэр эппиэттиир кинигэ бөҕөтүн айымньылары хомуйан таһаарсыбытын бары бэркэ билэбит, атыыга туох да баһаам элбэх. Онон ааҕар төрөппүт иһин биир интэриэһиргээн ылан оҕотугар тиксэрэрэ буолуо. Ол гынан баран оннук төрөппүт ахсаанын биһиги элбэтэр сыаллаах-соруктаах буолуохпут дии. Онтон ити буоллаҕына оҕоҕо аналлаах передачаны таһаарарга диэн кырдьык ити мультипликацияны аһаа диэри сөпкө таарыйда. Ону мен диэхпин баҕарабын туох диэн баар диэбит кыра оҕо передачата киэһэ аайы кэлэр биһикчээн бары көрөрбүт буолуо дии. Ол онно кырдьык биһиги бу ити мультипликация сайдыыбытын наһаа үчүгэй көрөбүт. Оскуолабыт оҕолоро, уһуйааннарбыт оҕолоро, куорат да буоллун, дэриэбинэ да буоллун бэйэлэрин матырыйаалын ыытаннар бу биһиги кырачаан оҕолорбутугар көрдөрөллөр телевидение нөҥүө. Ол гынан баран онно бииргэ бэлиэтиэххэ баҕарыллар тоҕо эрэ остуоруйаларбыт нуучча остуоруйалара. Ба оннук быттан. Ити колобуокпутун, эриэппэбитин, сэттэ козырёнаппытын, оҕолорбут наһаа үчүгэйдик хахалыы хаҥаран көрдөрөллөр. Ол үчүгэйин үчүгэй. Ол гынан баран өссө бэйэбит төрөөбүт литературабыт айымньыларын итинник көрдөрөллөрө буолан наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ити эмиэ үчүгэй бат оҕостоох баҕайы дии.